Чӑваш Енре 30 пин ытла сусӑр пурӑнать. Вӗсенчен пин ҫурӑ яхӑн сывлӑх енчен хавшак ачасем. Меллӗ хутлӑх федераци программипе килӗшӳллӗн инвалидсем валли пандуссем, туякан плиткӑсем тата кӳмепе хӑпармалли ҫӗклемӗшсем хута яраҫҫӗ. Ку яваплӑха организацисемпе предприятисем хӑйсем ҫине илеҫҫӗ. Картлашкапа хӑпарасси кӳмепе ҫӳрекенсемшӗн чӗр тамӑк. Ку йывӑрлӑха ҫӗнтерме ятарлӑ ҫӗклемӗшсем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти, Вӑрнарти, Йӗпреҫри, Муркашри, Пӑрачкаври тата Тӑвайри пенси фончӗн уйрӑмӗсенче вырнаҫтарнӑ. Сусӑрсене административлӑ хуҫалӑх пайӗсем кӗтсе илӗҫ те картлашкапа хӑпарса кирлӗ ҫӗре ӑсатӗҫ. Паянхи куна Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче 7000 ытларах инвалидсем пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн управлени специалисчӗсем килне тухса та ыйтусене татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Унччен маларах кунти ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курас шухӑшлисене пенси фончӗн ӗҫченӗсем саппас алӑкран кӗртнӗ. Анчах та вӗсем ун чухне пӗрремӗш хута ҫеҫ лекме пултарнӑ. Сусӑрсене пулӑшма килӗрен ҫӳрес йӑлана вара ҫаплах упраса хӑварӗҫ-ха. Регина Кубайкина, Марина Рябцева, Расиль Мухаметов, Республика.